fell-awen, lxir fell-akent. I kunwi, i kunnemti i d-isellen i wahin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, akken nemsaɣ tannumi. Yal ttiɛad lawan-agi si 11 arma d ttnaṣfa n wass, tadwilt n tcerɛit d ddin i d-ittuɣalen ar ɣur-wen. Yal ttiɛad yid-wen akked Ccix Ɛebderreḥman Burbia i d-ittilin srid ɣer-wen i lmendad, i wakken ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen i d-ittawḍen ɣer yilem 26 12 90 41, ɣer yilem 26 12 90 44. Neɛreḍ akkagi ad neṭṭef isawalen-nwen, wa ad d-nerr ɣef temsal i ken-iceɣben, ama di ddin, ama di ddunit. Aql-aɣ srid akked Ccix Ɛebderreḥman Burbia. Lxir a Ccix. Ɣef lɛafiya, sslamat. Si leɛḍil ad neṭṭef isawalen, dɣa Nadir ar deqqal ad teṭṭfeḍ kra isawalen ɣer yilem 26 12 90 41, neɣ yilem 26 12 90 44. Nesɛa asiwel amenzu, Taninna. Taninna, ar lxir. Ar lxir. Ar lxir, allô. Mreḥba, ar lxir. Allô. Taninna. Mdensel. Fell-awen. Mreḥba. Bɣiɣ ad je poser quatre questions. Yerbeḥ, ulac aɣilif. Donc, la première question, les dates n Remḍan. Donc, bɣiɣ ad nini belli win yegran les dates-ines, ma yuẓam ssunna, ayen akken yuẓam akk, ccɣel baṭel, Remḍan ssunna baṭel, parce que j'ai pas le temps de faire lweqt bac ad ten-rreɣ tura, ur ten-rreɣ parce que je travaille. Nini belli xedmeɣ akk ssunna-nni baṭel, nekkini ur d-ufiɣ ara, nekkini di Leqran, yenna-yi-d Rebbi err-itent di ccetwa neɣ di teẓɣal. Normalement, les dates, normalement, tella, l'essentiel tella avant Remḍan wayeḍ-nni. Donc, la deuxième question, bɣiɣ ad s-iniɣ i Ccix Burbia, semmseɣ-d des informations, enfin, ṛṛuḥ akked nnefs. Melmi d-ittaxlaq, ma d-ilal yiwen, anwa d-ittaxlaqen d amezwaru, ma nemmet daɣen, anwa i yettruḥun d amezwaru, j'aimerais bien des informations sur ṛṛuḥ akked nnefs. Donc, par rapport, la troisième question, c'est par rapport à ccuhur lmiladiya akked lhijriya. Là aussi, j'aimerais bien des informations sur ça, parce que j'aimerais bien de savoir ccuhur-agi lmiladiya akked lhijriya, c'est par rapport à quoi i d-créé, et aussi la liaison ccuhur lmiladiya akked lhijriya, akked la lune, akked le soleil. Par rapport à la quatrième question, c'est l'émission la télévision, c'est sur, il y a quelque chose qui m'a déçu là. C'est la personne qui, normalement, c'est un professeur à l'université sur l'islam sharia. Quand il racontait l'islam, d'un seul coup, il a dit que des postures d'ailleurs, حاشاكم, ça m'a déçu de dire ce mot-là par rapport à un musulman. Normalement, un musulman, c'est qui ? C'est lui qui سامحني, win i d-yeqqaren des choses yelhan. En plus, c'est pas qui, Muhammad, النبي صلى الله عليه وسلم, il fait pas la différence entre les religions et les personnes. Ur ẓriɣ ara d acu d-tenna tcerɛit annect-agi. Salam alaikum. Tanemmirt, ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu ɣef iseqsiyen-agi i ɣ-d-iwwḍen sɣur Taninna. Ɣer yilem 26 12 90 41, yilem 26 12 90 44, mazal-aɣ dima yid-wen ɣer iseqsiyen-nwen, tzemrem ad tseqsim Ccix Ɛebderreḥman Burbia. Nesɛa asiwel nniḍen, Dihya. Allô. Axir, mreḥba, anɛam. Ccix Burbia. Axir, lɛafiya, axir. Sɛiɣ kra isteqsiyen i ken-id-sseqsiɣ. Anɛam, yerbeḥ. Nɛam, dayma. Sɛiɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que, yeɛni, win yettẓallan, win ma kan qqaren, win yeddan di lislam, est-ce que c'est logique, le mariage-ines ad yexdem la pièce montée? Est-ce que c'est logique, ma kan tessen akken iɛum-ines, tessen akken lkisan-nni, ččan ma kan tessen akkenni? Asteqsi wis sin, est-ce que, yeɛni, normal yiwet telsa lḥiǧab, tettẓalla, ad tels lmini zdat llebsa-nni? Bɣiɣ ad m-d-iniɣ daɣen, oui, ccɣel mačči lǧal zeɛma lɛebd avant ad yebdu lmakla, est-ce que normal ad yebdu, ccɣel ad iɣer lfatiḥa avant ad yebdu lmakla, neɣ ma yekfa lmakla, ad iḥmed Rebbi ɣef wayen i s-d-yefka, neɣ yezmer avant? Yerbeḥ. D ayen kan. Tanemmirt, Dihya. Ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Qqim din hna. Dehbiya yid-neɣ. Lxir a Dehbiya. Allô. Dehbiya. Dehbiya si Tegzirt, cukkeɣ asiwel-ines ur igerrez ara. Ma tezmer ad ɣ-d-tɛiwed ar deqqal ɣer 025 12 90 41 neɣ 025 12 90 44, mazal-aɣ dima yid-wen. Ad d-smektiɣ tadwilt n tcerɛit d ddin i d-ittuɣalen ar ɣur-wen ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu si 11 alamma d ttnaṣfa n wass, akked Ccix Ɛebderreḥman Burbya i lmendad i wakken ad d-yerr ɣef temsal i ken-iceɣben ama di ddin ama di ddunit. Dima yid-wen, ad nfaṛes ad neṭṭef daɣen isawalen nniḍen ɣer 025 12 90 41, 025 12 90 44. Ǧamila. Ɛelxir fell-awen, ɛelxir a Ccix Burbya. Ɛelxir lɛafiya, merḥba s yis-m. Ma ulac aɣilif, sɛiɣ kra n yisteqsiyen. Asteqsi-inu amezwaru, sɛiɣ mmi yesserfuy-iyi tikwal, ma yezɛef akkenni, deɛɛuɣ-as, des fois deɛɛuɣ-as ddeɛwat n ccer, après nedmeɣ. Steɣfireɣ gar-i d Rebbi. Acu ad d-tiniḍ deg wannect-a? Asteqsi wis sin, ma ulac aɣilif, bɣiɣ tecɣeb-iyi yiwet temsalt, ɣef wigi d ixeddmen lkumirs di berra, swa d llebsa, swa d ayen yettmaččan. Xeddmen, sswami-agi xeddmen akka, ki yebɣa ad yi-d-tiniḍ d acu-t isem-is, ma steqsaɣ akka meḥsub akka s-iniɣ i lɛebd akka, swa ruḥ ad d-aɣeɣ lḥaǧa n llebsa s-iniɣ ɣlayet neɣ ad d-yini akka cwiṭ kan i nrebbeḥ. Des fois yella wi d-yesteqsayen, isem-is, yella wi d-yeqqaren, chaque yiwen ad ixeddem ssuma i d as-yehwan, win yebɣan ad yaɣ, Allahumma barik, ma ulac yeshel Rebbi fell-as. D acu ad d-yini wannect-agi, ayen yeɛnan ddin, d acu ad d-tiniḍ deg wannect-a? Yerbeḥ. Asteqsi wis tlata, argaz-inu yessenhar Léger, yessenhar lur, yesɛa lǧar-is, ixeddem kan Léger, inehher Léger, ur yessenhar ara lpoids lourd. Tikwal yesɛa akamyun n dépannage, tellement d lǧar-is, umenṭuḍ ameddakel-is, isawal-as-d i wergaz-iw, yeqqar-as, meḥsub ad iruḥ ad idipani ayen yegran, swa d akamyun neɣ d ṭumubil. Ayen akken ma d, bien sûr, s yedrimen, ma d-yerbeḥ, ma t-id-ixelleṣ winna, ur s-d-yettak, yettak-as-d drus i s-d-yettak, meḥsub ayen yebɣu yawi-t-id, ad s-d-yefk 60000 neɣ ad s-d-yefk 100000, netta ad d-yawi kter, bɣiɣ ad yi-d-tesfehmeḍ exactement d acu d-yenna ddin deg wannect-a. Yerbeḥ. Ma ulac, semmeḥ-iyi kan, ma ulac aɣilif, bɣiɣ numéro n tilifun-ines, ma yella ulac aɣilif. Berra usawaḍ, berra usawaḍ, Ǧamila. Qqim akked urfiq-nneɣ Nadir. Mazal-aɣ dima yid-wen ɣer 025 12 90 41, 025 12 90 44. Nesɛa asiwel nniḍen, ar lxir. Lxir, si Nadia Iɛeẓẓugen. Merḥba Nadia, naɛam. Zemreɣ ad steqsiɣ ccix? Ulac aɣilif, aql-ak-id yid-s. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ ccix, ɣur-i tamɣart-iw temmut tmiṭa aseggas-agi-nni, umbeɛd nebɣa ad s-nebɣu aseqqi-ines. Qqaren-aɣ-id lɣaci, ḥala ma d-ipasi aseggas. Est-ce que bṣeḥ neɣ? Ma ulac aɣilif, ɛawed-d kan aseqsi. Nefhem-d belli tewweḍ leɛfu Rebbi temɣart-im aseggas-aya. Acu tebɣam ad txemmem? Tamɣart. Naɛam, acu tebɣam ad txemmem i uẓekka-agi n temɣart? D aya, ssneɣ. Ma teẓriḍ, ur ẓriɣ ara. Ur d-nefhim ara aseqsi-inem akken ilaq a Nadia. Ur ssneɣ ara. Semḥ-aneɣ ihi, ar deqqal ma ulac aɣilif, ad d-tɛiwdeḍ. Dehbiya yid-neɣ, ar lxir. Dehbiya. Allô? Allô, am d-nesla Dehbiya, aql-ikem-id yid-neɣ srid. Dehbiya. Tzemreḍ ad tseqsiḍ. Allô? Naɛam, kem-id, ẓriɣ akken ilaq ma tefkeḍ aseqsi-inem. Allô? Am d-nesla, ma tebɣiḍ ad tefkeḍ, ma nettraǧu kan ad tefkeḍ aseqsi. Merḥba yes-sen. Yella kra n wugur, ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi imezwura, ma ulac, ad d-nuɣal ɣer yisawalen-nwen ar deqqal. Ad nezwir seg iseqsiyen n Tninna i d-isawlen, tenna-yak ɣef uɣram n waggur Remḍan, tin yesɛan akkagi, yettwalasen deg waggur Remḍan. Ad nernu Wiza. Allô. Ar lxir, merḥba Wiza. Wiza. Ur selleɣ ara bien. Maɛlic, nekkni am d-nsell, tzemreḍ ad d-tefkeḍ aseqsi-inem. Ma tsellem-iyi-d, sɛiɣ. Allô. Am d-nsell akken ilaq. Anɛam, anɛam, am nsell. Ar deqqal nessaram ad qaden lxir. Aseqsi-inu, yella yiwen yebɣa-yi. Oui. Yebɣa yusa-d ar uxxam, irkelli, meɛna imawlan-inu ugin. ay d-qqaren ḥala wakud ur tessawiḍ ara. Axaṭer yesɛa les moyens akk. Mi aqcic-nni i d-yeqqar, ma mačči d kemmini, ur zewǧeɣ ara, yak, ur lliɣ umineɣ ara. Ça fait longtemps de ça. Ar tura, après, nekkini toujours ad ttwaliɣ, wwiɣ ddneb-nnes, neɣ amek s-qqaren, nekkini ssebba, lukan mačči d nekkini ad yili yezweǧ, lukan akka, wakka. Mi am nekkini tura, mazal-iyi werɛad zwiǧeɣ. Mi toujours, netta toujours yettqellib-d fell-i, toujours akka, mi imawlan-is qqaren, yerda teqqimeḍ akka wala tewwiḍ la personne-agi, axaṭer ur yesɛi ara les moyens, ur yesɛi ara akka. Ur ẓriɣ ara liḥsas-agi-inu, deɛɛuɣ i Rebbi subḥanahu, xedmeɣ qiyam llayl, deɛɛuɣ kulli bac, voilà, ad yefteḥ fell-as tiwwura n lxir akk. Tanemmirt, acu ara xedmeɣ. Ncallah, yerbeḥ a weltma. Ad yefk Rebbi ayen yelhan. Sɛa Naṣer yid-neɣ, a lxir. Aql-i ttṛaǧuɣ. Anɛam a Naṣer, aql-ik-id srid yid-neɣ deg tedwilt. Alo. Anɛam, ad nsel. Axir. Sɛiɣ aseqsi, ma ulac aɣilif, axir fell-awen akk. Merḥba. Ḥuzaɣ amcic s tkeṛṛust, lliɣ leḥḥuɣ ur t-walaɣ ara di virage. Anɛam. Debḍa siwel akken ilaq, lameɛna nefhem aseqsi-inek, akka acḥal d abrid, acḥal d abrid i d-seqsayen akka iseqsiyen yecban tamsalt-agi. Nruḥ ihi ɣer tnina ɣef uɣram n waggur n Remḍan, liddat, Ccix Ɛebderreḥman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Aseqsi amezwaru, yeɛni, tanina, llan rebɛa iseqsiyen deg-s. Aseqsi amezwaru, tehder-d ɣef, yeɛni, aɣram n Remḍan, win, yeɛni, yesɛan ṭṭlaba. Wi yuẓam ara, yeɛni, ussan, yesɛa lɛudr, yesɛa ssebba ɣef ayɣer, ama yella yehlek, ama d tameṭṭut i d-yusan ussan anda ilaq ad teḥbes, yeɛni, tuẓumin, ama taẓallit. Tenna-d mbeɛd, tella tettuẓum kra wussan n ssunna, ama ad d-nini nekkni balak Ɛarafa, balak taɛacurt-agi iɛeddan, balak kra wussan n tnin lexmis, ama balak ussan icebḥen imuqan ayyam lbiḍ, 13, 14, 15, yal aggur n, yeɛni, agguren-agi mu neqqar inselmen, lhijriya. Tenna-d, yeɛni, nnan-as belli ur yettqbal ara Rebbi subḥanu, madam ur, yeɛni, tuẓameḍ ara ṭṭlaba. Wagi ulac annect-agi, yeɛni, ulac ḥedd annect-agi. Yella kan de préférence. Acu ilaqen? Neṣṣeḥ wagi, yeɛni, de préférence, yiwen ad yebdu s lwajeb-ines. U ma yella yettalas-as Rebbi subḥanu, ilaq ad terreḍ ṭṭlaba d amezwaru. Yeɛni, wagi de préférence, yeɛni, lafḍal. Ay axir, yeɛni, ay axir ad tebduḍ s wannect-a. Walakin ma yella yiwen tura yebda ixdem ssunna, ur nezmir ad s-nini ur yettqbal ara Rebbi lferḍ-nni-inek. U ilaq ad nnebbeh, yeɛni ad nwelleh belli tella tamsalt, yeɛni ilaq ad yerr yiwen ddehn-is belli Remḍan ur d-yenna Rebbi melmi ad t-nerr. Ur d-yenna ara. Nezmer ad t-nerr deg waggur amezwaru n Cewwal, nezmer ad t-nerr di Muḥerram, nezmer ad t-nerr di ccetwa, yeɛni yiwen, melmi i t-yerra, Rebbi ad t-yeqbel. Faci ur yezmir ad s-yini yiwen ibeṭṭel acu i txedmeḍ n ssunna. Ur yelli ara akkagi. Rnu tamsalt nniḍen, acu d-rnan yimusnawen? Nnan-d ur ilaq ara ad k-id-yaf Remḍan ad d-ilḥun. Ah, wagi wi. Neqqar, xaṭer atan lferḍ yesɛa aggur. Kečč tesɛiḍ 11 igguren. Ur tettɣimiḍ ara 11 igguren ur teɣrimeḍ ara, mbeɛd ad d-yas aseggas nniḍen deg ukatar. Ula ma yella yusa-d, yezmer kra atan yusa-d, amek ara xedmeɣ? Ar imusnawen ad tɣermeḍ, ad tɣermeḍ, ad ternuḍ ad txedmeḍ lfidya. Ha-t-an acu yellan. Ad ternuḍ lfidya, yeɛni amzun testehzaḍ cwiya, ilaq ad t-id-tfedduḍ, donc kul, yal ass ad tesseččeḍ yiwen umeɣbun. Wagi ma yella bla lɛudr, ulac lɛudr ɣef ayɣer, mačči d yiwen ihelken akkenni 11 igguren ur yezmir ara. Neɣ yesɛa aṭṭan, yeɛni aṭṭan-agi yettɣimi, c'est une maladie chronique, donc yettɣimi akkenni ur yezmir ara, armi s-mi yeḥla. Wagi yesɛa lɛudr Rebbi sebḥanu ad t-yeɣrem kan. F annect-agi d annas-nni i weltma-tneɣ, yeqbel Rebbi sebḥanu ayen yexdem yiwen, ncallah ad yili min lḥasana, ncallah, d nnafila. Tamsalt n ṛṛuḥ akked nnefs, ma d-ilal akka wemdan, d acu i yezwaren, u daɣen i tehḍer-d ɣef lmut daɣen. Ṣṣeḥ, tura ma nuɣal tamsalt n ṛṛuḥ, akked tamsalt n tnefsit, nnefs wa ṛṛuḥ. Ad naf Ṛebbi subḥanu, asmi d-ixleq Adem ɛalayhi ssalam, ixleq-it-id bla ṛṛuḥ, ulac ṛṛuḥ. Akka i d-yusa di lḥadit, yessefhem-d Nnbi ucbiḥ layat-nni i d-yusan di Lqur'an Lkarim, belli Ṛebbi subḥanu ixleq-it-id, yefka-yas ṣṣura, yefka-yas ṣṣura s wakal, wakal, aman, yuɣal d talaɣt, talaɣt i yuɣal, alammi yuɣal zma ixeddem ṣṣut, akka, yewwi une forme, yesɛa une forme, mbeɛd Ṛebbi ixleq-d ṛṛuḥ, akka, yefka-yas ṛṛuḥ, yefka-yas ṛṛuḥ, tṣubb s yimi-s alammi tekcem ukulli di, yeɛni, di lǧetta-agi yellan s wakal, yuɣal, semman-as nnefs, tuɣal nafsun. Ṛebbi mbeɛd isemma-yas nafsun. Donc, imi s-isemma nnefs, asmi tella lǧetta, yerna-yas Ṛebbi ṛṛuḥ. Umi neqqar yuɣal d nnefs. Donc, Ṛebbi mi ihedder ɣef nnefs, ihedder ɣef ṛṛuḥ akked tfekka. Tafekka, yeɛni lǧetta-ines. D tagi i d tanefsit n lɛebd. Wagi, yeɛni, bixtiṣar, xaṭer c'est un sujet philosophique, yeɛni, amek i qqareɣ akkagi tura, mačči d lḥaǧa ad d-necreḥ s tedwilt n 5 dqiqat, walakin ad d-nini kan acu ibanen akka, yezmer ad yefhem yal amdan, mačči arma yesɛa tamusni tameqqrant, lḥaǧa yefsusen akka. I melmi ma tili lmut, Ṛebbi subḥanu yehder-d fell-as belli d ṛṛuḥ ad d-ikkes, ṛṛuḥ, ṛṛuḥ-nni i ikecmen tamezwarut ad d-ikkes. Wasma lɛebd ma yili deg uɛebbuḍ n yemma-s, akka, yili, yeɛni, llufan, ṛṛuḥ-agi tkeččem, amek i neẓra nekkni, mi ɛeddan kra yegguren, ad d-yas lmalak i wakken ad as-yefk ṛṛuḥ. Ma as-yefk ṛṛuḥ, ad yuɣal i wagi ad ibuji, ad yuɣal ad yesɛu, yeɛni, tudert. Tuɣal tudert, ɣef wannect-agi imusnawen qqaren-d ilaq ad teḥder tmeṭṭut i wakken ur t-id-tesseɣli ara, s lxuṣuṣ ma yelli yella deg-s ṛṛuḥ, 4 yegguren neɣ lmaḍun. Wigad-agi, wagi, yeɛni, bɣiɣ ad m-iniɣ, ma yili nehder-d ɣef lɛibad merra, lɛibad merra, mačči ɣef Sidna Adem ɛalayhi ssalam, axaṭer Ṛebbi yenna-d, Ṛebbi ixleq-d lɛebd min nafsin waḥida. Tumma ihder-d ɣef lxelq, yenna-d, tura fkiɣ-d abrid amek ay yili lɛebd yettwaxleq, min ddakari wal untha. Yettuɣal min ttazawuǧ, ssunna kawniya, d ssunna, d lqanun i yerra Ṛebbi subḥanu. Mbeɛd idan yettas-d ṛṛuḥ s lmalak ad t-yenfex, yanfaxu fihi ṛṛuḥ, yunfax fihi, wa yuktab, d'ailleurs, yusa-d lḥadit ṣaḥiḥ, belli yuktab rizquhu, wa yuktab hal huwa caqiyyun aw saɛid, wa acu ay yesɛu, wa acu, Ṛebbi akk ayen yuran fell-as, ad t-yekteb Ṛebbi, Ṛebbi axaṭer yeẓra ayen i d-ileḥḥun di lajal-ines. Ɣef wannect-agi, ma yemmet, d ṛṛuḥ i yetteffɣen si tfekka, si lǧetta n lɛebd. Ṛebbi, yeɛni, yettawi ṛṛuḥ-nni. Tanemmirt a ccix. Nesɛa asiwel nniḍen, nfaṛes ad t-id-neṭṭef. Wiza. Wiza, ma tesleḍ-aɣ-d ar lxir? Wiza. Deg-wḍ ar usiwel akken ilaq, ad nkemmel dima di tririt ɣef iseqsiyen i d aɣ-d-iwwḍen, dima. Wiza, lxir? Bɣiɣ ad d-seqsiɣ kan, sɛiɣ ciṭ n nnṣib iṣurdiyen zik, ttakeɣ fell-asen i ɛcur. Tura ndisidi ad naɣ axxam, est-ce que ad fkeɣ fell-asen i ɛcur neɣ xaṭi? Tura mi d-iwweḍ yiwen-agi ad fkeɣ fell-asen i ɛcur. Tura ur ad issufeɣ iṣurdiyen-agi i wexxam, est-ce que ad fkeɣ fell-asen i ɛcur neɣ xaṭi? Semmeḥ-iyi kan ad kem-id-seqsiɣ, txedmeḍ lkaɣeḍ akka neɣ mazal ur texdimeḍ ara lekwaɣeḍ ɣef uxxam-agi? Ur fhimeɣ, iqiḥ d xerxur. Maɛlic, ma tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu ad m-d-nessefhem. Maɛlic, qqim-d yid-neɣ, ad tesleḍ i tririt. Mazal-aɣ dima yid-wen di tedwilt n tcerɛit d ddin akked Ccix Ɛebderreḥman Burbya. Ssarameɣ ad d-ɛeddin isawalen-nwen akken ilaq. Karima. Alo. Axir a Karima, mreḥba. Bɣiɣ ad kem-id-seqsiɣ Remḍan. Yerbeḥ. Ma yili tuẓameḍ, txerxuḍ. Ad tesɛuḍ ussan n Remḍan, txerxuḍ. Toujours sɛiɣ cwiya txerxeɣ, tuẓameɣ 3 jours, bɣiɣ, après akka, parce que sɛiɣ cwiya la limite. Après bɣiɣ ad, après xerxeɣ, tuẓameɣ 3 yyam, bɣiɣ ad rnuɣ 3 yyam après. Ma d normal neɣ pas normal? Iǧuz, iǧuz wagi, iǧuz. La, la, iǧuz, iǧuz. Wagi d aseqsi, neɣ mi yeqqar ccix, iɛedda akken ilaq Remḍan-inem, meqqar yerra-yam-d srid ɣef useqsi-inem a Karima. Ih, tesliḍ-d, ad iqbel Rebbi, ncallah. Ad nuɣal ɣer iseqsiyen, ar deqqal ad neddir ad d-neddem kra isawalen. Ad nruḥ ar waggur n, akken i k-tenna, lmiladiya akked lhijriya, ma tzemreḍ akka, deg uḥric wis tlata useqsi n Tninna. Tura, neẓra belli, yeɛni aseggas amezwaru i yellan, yeɛni di ddunit uqbel, yeɛni lhijriya-agi, yella lmiladi. Axaṭer lmiladi, asmi tililit n Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam. Ɣef wagi cudden d'abord ar tililit, ɣef wagi s-neqqar lmiladi, milad Ɛisa ɛalayhi ssalam. Yeɛni cudden ar wannect-agi, amma lhijri, yeɛni d aseggas icudden ar asmi ihujer Nnbi ucbiḥ si Mekka ar Lmadina Lmunawwara, asmi ihujer. Walakin wagi min ḥayt aseggas, nehder ɣef l'année, l'année yeɛni igguren-agi, llan sin yeɛni n anwaɛ. Yiwen icudd ar uggur, neqqar lqamariya, ɣef wagi s-neqqar lqamariya, d aggur, d aggur, d aggur. Donc, aggur-agi, amek ileḥḥu, amek yeddawar ɣef yiman-is, amek yeddawar ɣef lqaɛa, acḥal yettɣimi irkelli, imma 30, imma 29 wussan. Wigad-agi mu neqqar lachur lqamariya, llan 12 igguren, 12 igguren i yellan. Achur lqamariya. Yella amezwaru, amenzu, deg useggas Muḥerrem. Aseggas, yeɛni, ibeddu s Muḥerrem. Wagi i d aggur amezwaru i icudden ar useggas n lhijri. Ma yella d aseggas, yeɛni, n lmiladi, wagi atan, yeɛni, uqbel tililit n Nnbi ucbiḥ i yella, d aseggas meɛruf, yeɛni, yettwassen, lachur-agi ccemsiya. Icudd ar yiṭij akked lqaɛa, bien sûr, lqaɛa akked yiṭij. Donc, icudd ɣef wannect-agi llan lfuṣul, lfuṣul-agi, yeɛni, mu neqqar nekni ccetwa, anebdu, akka, cudden ar yiṭij daɣen. Wagi, yeɛni, bixtiṣar, parce que c'est un sujet daɣen qui tarde, i wakken ad t-id-necreḥ mliḥ mliḥ. Iseqsiyen-agi n weltma-tneɣ Tinina, d ayen, yeɛni, ilaqen ad ibedd yiwen fell-as mliḥ. Walakin akka, daymen ad nettak kan ayen i yezmer ad ifhem amdan. Nesɛa asiwel n Ɛmer yid-neɣ, a lxir. A lxir. Axir fell-awen. Mreḥba yes-k. Axir lɛafya. Tzemreḍ ad d-tefkeḍ aseqsi-inek a gma, aql-ik-id akked ccix. Anɛam, aql-ik-id akked ccix Burbiya, ma tebɣiḍ ad t-id-testeqsiḍ. Ad yi-d-tesleḍ? Anɛam, sɛiɣ yiwen useqsi. Anɛam. Ad d-steqsiɣ, lɛebd, amdan akkagi ma yesɛa ssiḥr, ssiḥr neɣ lǧen, aɛudu billah. Après, iruḥ ar ccix, iruḥ akkagi, idawa-s, ruqya, cerɛiya, tout. Ulac, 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 ça n'a rien donné, ça n'a rien donné. Amek i yezmer ad yexdem, acu i yezmer ad yexdem? Acu d-yenna ccerɛit i ccɣel-agi? Yerbeḥ. D wagi d aseqsi-inek a gma? Dagi, dagi, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yerbeḥ, qqim did-neɣ s ttawil n ṛṛadyu ad tesleḍ i tririt-inek. Linda. Allô, oui, ɛla xir, mreḥba yes-m a Linda. Tesɛiḍ aseqsi? Ccix, Remḍan, est-ce que maɛlic lǧemɛa weḥd-s, neɣ ilaq ssebt? Amek i d-tenniḍ? Lǧemɛa, ssebt. Lǧemɛa, ssebt, daɣen ur ggaɣ fell-i iḍelli, uɣeɣ-d lmaṣḥa. Acu d lmeɛna-s? Ur fhimeɣ ara weltma, ma d-nerra ɣef useqsi-agi-inem. Yerbeḥ. Ssarameɣ ifhem-d Ccix Burbiya. Qqim-d yid-neɣ, d wahil n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ad tesleḍ i tririt srid di tedwilt-nneɣ. Mazal-aɣ dima Ccix di tedwilt, nkemmel ɣef iseqsiyen i d aɣ-d-iwwḍen. Ayt Wali. A lxir. Faṭima. Mreḥba yes-m a Faṭima. Anɛam. Allah yesselmek. Tadwilt n Ccix Burbiya? Aql-ikem-id yid-s. Anɛam a weltma. Anɛam. Ɣef Remḍan n nnafsa. Ma tezmer ad teddu neɣ ilaq ad tɣermi? Yerbeḥ, yerbeḥ a weltma. Ini-as, teqqar tamɣart-iw, teqqar-iyi-d nekk i tt-irefden, terẓeg-aɣ, yiwet teqcict ɛamayen, taqcict nniḍen 4 cchur. Ini-as teqqar ma ilaq ad ɣermeɣ neɣ ilaq ma zemreɣ ad tedduɣ. Yerbeḥ, yerbeḥ a weltma. Ad tesleḍ i tririt, nefhem-d aseqsi-inem akken ilaq. Tanemmirt. Ɛelǧiya. Allô. Anɛam. A lxir, mreḥba yes-m a Ɛelǧiya. Ad d-tefkeḍ aseqsi-inem i Ccix Burbiya. Axir fell-awen. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix Buyezri. Burbiya i yellan yid-neɣ, nettsellim ɣef Ccix Buyezri. Tesleḍ-iyi-d mliḥ ya xir? Akken ilaq, ini-d kan aseqsi-inem, ulac uɣilif. Aha, bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix, bɣiɣ ad s-iniɣ belli ass-nni mecṭuḥa, sɛiɣ 13 n sna. Leɛmer 14 n sna di leɛmer-iw. Teǧǧa-yi-d yemma ad lhiɣ d imekli. Nekkini teǧǧa-yi-d mmi-s-agi n yemma d abibi di dduḥ. Après, tenna-yi tettruḥ ɣer lexla, mi teǧǧa-yi-d deg lbibi-ines, tenna-yi nekkini, nekk ma d-uɣaleɣ ad d-afeɣ imekli yewwa. Umbeɛd, ad yettru uqrur-nni, yugi ad isusem. Wwteɣ di dduḥ uqrur-nni, wwteɣ. Tura ugiɣ ad ttuɣ tiyita-nni s-wwteɣ akkenni, bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella wacu akka ilaq ad xedmeɣ. Wagi d aseqsi amezwaru. Taẓallit daɣen ur uẓameɣ ara zik, armi sɛiɣ 50 sna di leɛmer-iw. Ay uẓameɣ, tura est-ce que zemreɣ ad ɣermeɣ tigad-nni iɛeddan normal, neɣ ayen ur zemreɣ ad ɣermeɣ, ɣermeɣ tiwiɛḍin dayen? Yerbeḥ, yerbeḥ. En plus, bɣiɣ ad yi-d-yefk numéro-s n téléphone, Ncallah. Ccix Buzri, bɣiɣ ad siwleɣ après weḥd-i. Yerbeḥ, numéro n Ccix Burbia, ad t-id-tawiḍ, lak rfiq-nneɣ Nadir Qim Berrusawa. Mazal-aɣ dima yid-wen di tedwilt n tcerɛit d ddin, ad neɛreḍ ad d-nerr ɣef yiseqsiyen i d aɣ-d-iwwḍen, Ccix. Ah, da, da. Wiza, lxir. Amek ma lxir? Mreḥba. Ay, Ccix. Anɛam, aql-ikem-id yid-s. Lliɣ sɛiɣ nnṣib iṣurdiyen. Allah ibarek. Zik-nni ttakeɣ fell-asen Yaɛcur. Akka. Mi tura décidin warraw-iw ad aɣen axxam. Est-ce que ad fkeɣ fell-asen tikkelt-agi neɣ xaṭi? Am iqqar ccix, ma testenyaḍ lekwaɣeḍ neɣ urɛad i uxxam-nni? Urɛad. Urɛad? Urɛad. Yerbeḥ, ad tesleḍ i tiririt ihi. Iṣurdiyen urɛad i ten-nedfeɛ. Yerbeḥ. Ad tesleḍ, qqim-d yid-neɣ. Yaɛcur neɣ xaṭi? Nefhem-d aseqsi-inem, a Nna Wiza, akken ilaq. Ad tesleḍ i tiririt, tsawalem-aɣ-d. Di lehna. Fariza. Fariza, ɛla xir, mreḥba. Anɛam a Fariza. Allô, oui. Aql-akem-id srid di tedwilt n ddin, lakked Ccix Burbia. Oui, xir fell-awen. Mreḥba, anɛam. Ad d-testeqsiḍ Ccix Burbia? Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix ɣef, nekkini zewǧeɣ waḥed ccher ayagini. Yerbeḥ. Kulci mebruk. Après, sɛeddaɣ lfatiḥa, nnan-iyi-d ccix-nni yeɣra ara i tmeɛmert, yeɣra i Igzem usiwel-inem, maɛlic, nessaram akkagi ad d-tɛiwdeḍ ar dxel. Ma yella yefhem-d Ccix Burbia aseqsi, ad d-yerr fell-as, ulac deg-s. Ad nuɣal ar tririt, Ccix Burbia, ɣef iseqsiyen i d aɣ-d-iwwḍen. Mbeɛd aseqsi n Tninna, akka d-tenniḍ, ɣef, tesfehmeḍ-d tiririt ɣef waggur-nni, miladiya, lhijriya wala lqamariya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nruḥ ar useqsi i d-yernan, wis sin. Winna tenna-d ɣef tedwilt, nekkni ulac acu ad d-nini ɣef tedwilt, yeɛni, wagi ɣef lɛibad, kada. Nekkni neẓra kan belli Rebbi ihder-d ɣef, yeɛni, ɣef leǧnas-agi, ddyanat lmuxtalifa, yenna-d iḥtaramahum, yak akka. U kalimat ḥaca-agi di taɛrabt, mačči d, yeɛni, mačči d argam neɣ acu, ḥaca fi lluɣa lɛarabiya illa. Wagi illa, ḥaca kada. Hada ma kan, yeɛni, walakin nekkni Rebbi yenna-d, ahl lkitab, ya ahl lkitab, yefka-yasen amkan-nsen, yefka-yasen azal-nsen, u yeqqar-asen, yeɛni, uɣalem-d ar ubrid anda teffɣem, amnem s Rebbi sebḥanu, kada, yeɛni, d ay yellan, xaṭer, Tzemreḍ ad d-tiniḍ, neqqar ara, yeɛni, ula qqareɣ ad d-nini ayen, yeɛni, iḍurren, ayen ur yelhan ara, xaṭer d imdanen, Rebbi sebḥanu, netta i ten-id-ixelqen, d netta i ten-iḥasben, d netta kada. Nekkni anda yeɣleḍ yiwen, ad nehder ɣef acu yeɣleḍ, mačči ɣef imdanen. D'ailleurs, nniɣ-d belli Rebbi sebḥanu yeẓra belli ɣelḍen, yeẓra belli nnan-d ayen ur ilaqen ara fell-as, aṭas n lumuṛ i d-nnan, ama d imasiḥiyen i d-yennan ayen ur ilaqen ara, ama d Lyahud i d-yennan, d Iwdayen, ama d Ijuif, mi Rebbi yenna-d ur ilaq ad d-tinim akka acu i d-teqqarem. Akka i sen-yeqqar s l'adab, yeɛni toujours il y a l'adab. Yeqqar-as win ad d-yini akka atan yekfer s yessi. Tu vois, yeɛni, bla ma yettuca la personne, xaṭer d Rebbi i t-id-ixelqen, d Rebbi i s-d-ifkan ṛṛuḥ, Rebbi i s-d-ifkan ṣṣura, ṣṣifa, ma yebɣa ad t-yawi, ad t-yawi netta. Voilà. Nuɣal ar uḥric nniḍen, aseqsi n Dihya. Dihya ɣef tẓallit. Tenna-d, yeɛni, f yiwen yettẓallan, mutadayyin, akka i d-tenna. Tenna-k-d daɣen ɣef lḥiǧab, tin yettlusun lḥiǧab, bon, teqsed, Fehmeɣ-d aseqsi-ines daɣen ɣef lfatiḥa ma tebdu lmakla, tenna-yak ma tt-id-nini neɣ ala. Winna ɣef lḥiǧab, tenna-yak tettẓalla irkelli deg uxxam, akka tettlusu llebsa, ur ẓriɣ ara ɣef teqcict-agi d-testeqsa. Tagi tefka-yaneɣ-d, Racid, sin iseqsiyen. Sin iseqsiyen. Tehder-d ɣef, tani ɣef lmakla, ma yebdu yiwen tenna-yak ad teckeṛ Ṛebbi subḥanahu. Ad teckeṛ Ṛebbi s lfatiḥa. S lfatiḥa. Surat lfatiḥa, ulac ayen i d-yennan akka, yella ad d-tiniḍ bismillah. Wagi ad tsemmiḍ, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-as i yiwen, d aqcic amecṭuḥ, yeqqar-as: ya ɣulam, semmillah, ini-d bismillah ma tebduḍ, kul biyaminik, ečč yeɛni s uyeffus, kul mimma yalik, ečč ayen yellan d tama-k, wagi min adab, ur ttruḥuḍ ara ma yella d aḍebsi icerken, icurken aṭas akkagi, kul win ad yečč d tama-s, wagi irkelli ça fait partie n ladab, d lḥaǧa yelhan, ḥaǧa yeɛni igerrzen, u ça fait partie ula d nekkni di les traditions-nneɣ akka, yiwen ad d-yini bismillah, ad yečč ayen yellan d tama-s, ad yessi, yeɛni ur s-yeɣli ara lmakla, ad yessi, ur yettlum ara, telha ur telha ara, ainsi de suite, xaṭer wagi d, yeɛni d ḥaǧa n ddunit, ula qqar yiwen ad s-yefk azal kter n wacḥal i ilaqen. Mi yella aseqsi nniḍen, ur ẓriɣ ara ma acu bɣa d-yini yiwen yettẓalla, s lḥiǧab, tewwi-t-id ɣef, d amedya ɣef, ẓriɣ anta i tebɣa ad teqsed dagi, tenna-yak tettlusu llebsa akkagi ur neṣṣer ara deg uxxam, akka i d-, xaṭer tura nekkni neẓra, deg uxxam. Deg uxxam, tameṭṭut tezmer ad ters, yeɛni, amek ur nefhim ara i lewsan-ines, je crois que normal, kada, ma, yiwen tura daymen, llebsa daymen tesɛa, amek i qqaren tura, une tenue correcte, amek i qqaren, ula wigad-agi ur yuminen ara, toujours qqaren-ak ilaq ad tili une tenue correcte, ama di luzin, ama di lxedma, ama di, akka, yiwen, u Rebbi akka i yexdem, ama yella deg uxxam, tella une tenue ad terseḍ, ad tt-id-tesser, ad tt-id-tesser, ama d tama n baba-k, d tama kada. Ula di leɛraf-nneɣ, di les traditions, taqendurt n Leqbayel, meɛrufa deg uxxam, axaṭer tesser, tesser, tameṭṭut tesser. Ma yella di berra, atan, ssutra-agi nehder-d bezzaf fell-as, Rebbi iweṣṣa-d fell-as, ssutra telha, d ayen yelhan, ad yesser yiwen iman-is, u ad yesɛu ladab-ines, ad yesɛu laxlaq, d ayen nezmer ad d-nini ɣef temsalt-agi. Dima nkemmel deg iseqsiyen i d aɣ-d-iwwḍen ɣer ilem 26 12 90 41, ɣer ilem 26 12 90 44, cukkeɣ nruḥ ɣer Naṣer. Ǧamila. Neɣ Ǧamila. Ǧamila. Ǧamila tenna-yak deɛɛuɣ-as i yemmi tikwal ma rfuɣ, terfa. Seg urfan. Tura, yella nnehyi ɣef annect-agi, neẓra belli yella nnehyi, u yella lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yak ddeɛwa ilaq ad tili ddeɛwa s lxir. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen ddeɛwa yedɛu yiwen, mustajaba, ma yella ur yedɛa ara s cceṛ, Ṛebbi iḥemmel-itt, d ayen yelhan, nekkini ad s-d-stajbeɣ, ma yella d lḥaǧa n dir, ur ilaq ara, axaṭer yezmer Ṛebbi sebḥanu ad ibtali yiwen s ddeɛwa ay yedɛu, i wakken ad s-yini ur ilaq ara ad tedɛuḍ ayen n diri. Tenna-d acu ilaq ad xedmeɣ neɣ kada, ad yesteɣfer yiwen Ṛebbi sebḥanu. Ma yella yenna-d ayen n dir, ilaq ad yesteɣfer Ṛebbi, ur ilaq ad yuɣal ad yedɛu s ddeɛwat-agi lkul n dir. Wagi, u Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwen ubrid, nnan-as aska Rasul yedɛu, nnan-as lam yakun Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam laɛanan, ur yettelɛan ara, xaṭer ddeɛwat-agi neɣ ddeɛwessu-agi kul yettili mara d llaɛn, mara d awal yelhan ara, mara d awal ixeṣren, mara wakad ixeṣer lɛebd, mara s lehlak, mara wagi ur ilaq ara, yeɛni d lǧahiliya i yellan deg umezruy-nneɣ kra. Ur ilaq ara yiwen ad ixdem annect-agi. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lkuffar, yeɛni ḍurren-t, wigad ijehlen, yella qqaren-as ṣṣaḥaba, dɛu-yasen s cceṛ, yeqqar-asen ur sen-deɛɛuɣ ara s lxir. Yeɛni yeqqar-asen aɣlabiya n ddeɛwat-ines, yeqqar-as: Allahumma ihdi qawmi fa innahum la yaɛlamun. Ula d netta ilaq ad as-tini akkagi, ad d-ihdu Rebbi mmi-m, ad d-ihdu Rebbi, akka as-tini, ad k-id-ihdu Rebbi, ncallah. Tagi d ddeɛwa yelhan, ddeɛwa yelhan tagi. Ma terfuḍ, ilaq ad d-tiniḍ awal yelhan. Donc, yiwen ilaq ad iwalef awal yelhan, ilaq d winna ad d-yasen ma yerfu. D amezwaru, wakken Rebbi sebḥanu, ma yella yestajeb-d, atan t-id-yerr ar ubrid. Ncallah Rebbi ad yesteɣfer yiwen, Rebbi ad s-yeɣfer. Terna-d aseqsi-ines, ncallah, amin. Terna-d aseqsi-ines wis sin ɣef ssumat akka di leswaq i yettilin, kul wa amek i s-d-yettarra ɣef ccɣel-agi, les commerçants. Tura, ccreɛ di lḥala umi neqqar lbiɛ u ccra. Lbiɛ u ccra, tacerɛit tenna-d belli laṣel, si rriḍa, rriḍa. Ma yella nekkini zenzeɣ, keččini terḍiḍ ad taɣeḍ, ur ilaq ad yi-d-tiniḍ ɣef ayɣer tezzenzeḍ-iyi-d tant neɣ zenzeɣ-ak tant. Wagi rriḍa. Ṛebbi yenna-d: إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. Ma yella tijara yerḍan, mseqbalen, s ccuruṭ qbalen, yiwen ad yaɣ, yiwen ad izenz. Tagi d tamsalt tamezwarut. Walakin acu d-nnan wawal? Imusnawen rnan-d yiwet n lḥaǧa nniḍen, nnan-d ma yella c'est des produits de première nécessité, ma yella lḥaǧa ḍarura, d ifki, d kada, ḍaruriyat, d ddwa, wagi ilaq yiwen ad yernu kter n wacḥal i s-d-yenna lqanun. Yella lqanun deg wannect-agi, wagi lqanun-agi xedment timura i wakken ad ḥerzen tudert imdanen. C'est ça, ad ḥafḍen le minimum, ur yezmiren ara, i wakken ad ḥerzen tudert, lḥayat, i wakken wagi la fixation de prix, yella di ddin-nneɣ, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur t-yexdim ara, walakin wid yusan mbeɛd xedmen-t, ǧewzen-t, anda tili la nécessité, anda ilaq, iwala lḥakem, win i ɣ-iḥekmen, ilaq ad nexdem kra les produits, kra n ttawilat, kra isafaren, akkagi, lumuṛ akkagi. Lsas deg uxxam ilaq ad yili. Ilaq ad yili, voilà. Atan acu ad d-nini. Ma d lḥaǧa, yeɛni, nniḍen, en général, donc les prix atnan entre deux choses. Imma ad ilin fixes, wigad-agi il faut yiwen ad ten-ixdem, ur nettxalaf ara. Ma yella anda ddula tenna-yak, yeɛni, tzemreḍ ad truḥeḍ jusqu'à 30% de bénéfice, parce qu'il y a un pourcentage, yella anda 50%, yella anda 30, yella anda 10, ɛla ḥsab acḥal d-yaɣ winna, ɛla ḥsab les charges i yesɛa, i ixelleṣ fell-asen. Donc wagi ur nezmir ara ad nekcem nekkni. Ma yella yiwen yerḍa ad yaɣ, ma yella ur yerḍa ara, ur nezmir ara. Nezmer kan ad d-nini di lmunasabat, ama d lɛid, ama Remḍan, yiwen ad iṣubb, wala ma yella ccṛeɛ, ini-as maɛlic ad iṣubb, ad iṣubb Ṛebbi i wakken ad ibarek deg-s, i wakken ad tili ṛṛeḥma, i wakken ad tili tagmat, i wakken Ṛebbi sebḥanu ad ibarek di ttijara. Atan acu nezmer ad d-nini. Tanemmirt, Ccix Burbiya. Nuɣal ar useqsi nniḍen, dima weltma-tneɣ Ǧamila. Argaz-is-nni i yettnaharen akkagi, yettawi-d, tesma yettɛawan, akken i neqqar dépannage, lameɛna idrimen ttawḍen aṭas s afus-is, akken nefhem. D argaz-nni nniḍen i ten-yettawin, mačči d netta. Tura, wagi d-yuɣal am useqsi-agi i iɛeddan. Tura ma yella wagi yefka-yas fi iṭar lqanun. Yefka-yas, yeɛni, akamyun-agi ad ixdem yes d lǧar-ines, i wakken rubbama ad yernu ad yerfed iman-is, kada, en même temps ad yesɛu netta un bénéfice. Ma yella yeḥtarem d'abord lqanun, parce que ma yella ur yesɛi ara lpirmi, neɣ ur yesɛi ara kada, ad yexdem tawaɣit, azekka d leḥram d'abord. Ilaq ad nẓer d leḥram, ur s-tettakeḍ ara ma yella c'est pas, ur yerispekti ara lqawanin. Tagi d tamezwarut. Llan lqawanin ttwaxedmen i wakken ad ḥerzen tudert imdanen. Ma yella wagi yesɛa le permis du lourd, yesɛa le droit wakken ad yessenhar, ad s-yefk wagi ɛla ḥsab ayen amsefhamen. Ma amsefhamen ad s-yefk 50% ayen yettawi, ilaq winna ur yeskiddib ara, wala ur yettaker ara, ur yetteffer ara, ad s-yefk ayen yellan. Atan acu yellan. Ma yella yenna-as efk-iyi-d ayen tebɣiḍ, ayen tebɣiḍ. Yefka-yi-d 60000, yefka-yi-d 80000, wagi d ccerṭ, والمسلمون عند شروطهم. Madam xedmen ccerṭ-agi, ayen i s-d-yefka, ilaq ad iktafi s-yes, ad ibarek Rebbi deg-s. Ma yella yenna-yas un pourcentage, 50, 30%, ad d-tefkeḍ azgen n wacḥal ad d-trebḥeḍ, win ur ilaq ara ad t-ixdeɛ, ur ilaq ara ad yeffer, ur ilaq ara ad yeskiddeb, ad s-yefk ayen i d-yewwi n lfayda. Tanemmirt, Ccix Burbiya. Nruḥ ar useqsi n Nadiya, ur ẓriɣ ma nefhem-it-id akken ilaq, bɣan ad rnun aẓekka i temɣart-agi, mbeɛd aseggas ur t-nefhim ara akken ilaq, meɛna neɛreḍ. Tura tamsalt n uẓekka. Tamsalt n uẓekka d tamsalt ikecmen di les traditions kter n tcerɛit. Tacerɛit tenna-d, Rebbi yenna-d, mi d-yehder ɣef lɛebd, yenna-d: أماته فأقبره. Lmeɛna-ines ma yemmet lɛebd, ilaq ad terreḍ deg uẓekka. Imiren kan, wagi d ṣṣeḥ, wagi atan xedmen-t. Ama ilaq ad s-terreḍ tura cwiya si lǧihad, s ccahed-nni, bac ur d-yettslax ara kada, yeqqim 40 yum, neɣ yeqqim aggur, neɣ sin, neɣ aseggas, wagi c'est une tradition, ulac fell-as. Akked tezmert. Tanemmirt. Nruḥ ar Wiza, Dehbiya. Dehbiya. Dehbiya deg useqsi-ines, ar ɣur-k a Ccix. Dehbiya d ugur i yettilin di tmetti-nneɣ, kra merra akka d-yas yiwen ad d-yexḍeb, amek i neẓra, ad d-yexḍeb taqcict, mbeɛd imawlan qeblen, ila anda ur qeblen ara imawlan, ttqebalen, nettat ad teqbel, ila anda nettat ur teqbil ara imawlan qeblen. Wagi d ugur, yettuɣal-d aṭas. Walakin di ccṛeɛ n Ṛebbi sebḥanu, d zzwaǧ i icudden gar snat twaculin, ur nezmir ara ad d-nini ilaq ad iqbel kan argaz akked tmeṭṭut, abadan, ilaq ad qeblen imawlan, surtout imawlan, les parents. Ilaq imawlan ad ilin qeblen, u lsas n zzwaǧ d argaz akked tmeṭṭut ad ilin qeblen. Ilaq ad yili rrḍa gar snat twaculin, mačči rrḍa gar argaz akked tmeṭṭut, neɣ gar les parents gar-asen. Non. Wagi, ça marche pas comme ça. Axaṭer d uguren ay yilin ar zdat. Ɣef annect-agi, imawlan ur tezmireḍ ara ad tsemḥeḍ seg-sen. Mustaḥil, ur tezmireḍ ara azekka kan ad yili un problème, ilaq ad d-idexxel ababat, ad d-kecmen. Ula Rebbi yenna-d, ma ilin uguren, ad d-iceggeɛ yiwen, حكما من أهله وحكما من أهلها, ad d-asen imawlan ad frun tamsalt. Donc, ce n'est pas, d zzwaǧ i yettilin gar argaz akked tmeṭṭut di ddin lislami, di tneslemt, ilaq ad ilin irkelli rḍan, i wakken azekka lferḥ ad t-cerken irkelli, azekka tameɣra ad tt-xedmen snat twaculin. Ɣef annect-agi taqcict-agi ad twali imawlan-ines ɣef ayɣer, ma yella ssebba ɣef ayɣer, yella di ccerɛit ssebba ɣef ayɣer, ilaq ad tẓer belli ad taɣ awal n lwaldin, ad taɣ awal n lwaldin. Ma yella ulac ssebba akka kan, ixuṣṣ cwiya amek i d-tehder nettat, di naḥiyat, yeɛni, ssɛaya, ttawilat, ad twali ma yella yesɛa ḍaruri, ḍaruri, c'est-à-dire yesɛa axxam, yesɛa lxedma, yesɛa kada, ad tqenneɛ lwaldin, yesɛa le minimum, le strict minimum, lwaldin i yesɛan lḥeqq dagi, xaṭer yella minimum. Rebbi yenna-d: أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم. Yeqqar-d ilaq ad sen-d-theggiḍ axxam anda tili tmeṭṭut. Yeqqar-d: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Win yesɛan tazmert, win i izemren. Mačči kan akkagi ilemẓi iruḥ ad yawi lamana, mbeɛd ad yuɣal ad yettsufri, ad tt-yessufri, u ad yessufri iman-is, ad yessufri akk tawacult nniḍen. Idan, yiwen ad iwali anda yella, yeɛni, ṣṣwab. Ma yella d nettat i yesɛan ṣṣwab, ad tt-tqenneɛ lwaldin. Ama ad tezweǧ bla lwaldin, atan ur yeǧuz ara wagi di ccṛeɛ n Ṛebbi sebḥanu. Ama tesɛa ddnub, ma yella yeqqim akkagi argaz-agi, ur tesɛi ara ddnub. Tanemmirt, Ccix Burbiya. Naṣer, aṭas iseqsiyen i d-ittuɣalen akkagi, i yecban wagi, imsefriden i ileḥḥun akkagi deg iberdan, tikwal ad ɛeddin ur ttfaqen ara ad ḥazen lḥayawan akken yebɣu yili, wagi yenna-d d amcic. Naɛam, lḥiwan di ccerɛit-nneɣ ur ilaq ad tenɣeḍ s leɛmada, wagi d ddnub. Wagi qqaren-as sebɛat keffarin, nekkni, takeffart, ya fi lḥaqiqa ulac akk annect-a di ccṛeɛ, walakin yella ccṛeɛ belli d lkabira, ma yella tenɣiḍ, yezmer Rebbi ad k-yessekcem ula ɣer times, ma yella s leɛmada. Wagi ama d amcic, ama d aqjun, ama d lḥayawan i yellan, ur yeǧuz ara i wakken yiwen ad d-yas ad t-ineɣ, neɣ ad t-yesserɣ, neɣ ad ilɛeb s-yes, i wakken ad yemmet, ḥram di ddin-nneɣ. Ddin-nneɣ yeqqar-d ula ma yella tebɣiḍ ad teččeḍ, tebɣiḍ kada, فأحسنوا الذبحة إذا ذبحتم. Yeɛni ula ma yella d ččiččin ad teččeḍ, ilaq ad txedmeḍ s ttawil, s ṛṛeḥma, ilaq ad tesɛuḍ ṛṛeḥma. Ma yella mačči s leɛmada, amek i d-yusa deg useqsi-agi, wagi lɛebd-nni ad yesteɣfer Rebbi, yekfi. Walakin ilaq yiwen ad yettarra, yeɛni ddehn-is, yettarra ddehn-is, iwala-t yeɛni ad décélérer, ma yella yaccélérer, ad yessenqes cwiya. Ma yella, yeɛni, yezmer ad yestasyuni ma iɛedda kada, yiwen ad yexdem, yeɛni, cwiya lḥir, i wakken, amek i qqaren akkagi tura, yiwen ur ineqq ara lḥayawan bla, yeɛni, ssebba ulac ɣef acu, ma yella mačči s leɛmada ad yesteɣfer Rebbi. Rebbi ad s-yeɣfer, ncallah. Ncallah, dima di temsalt n Remḍan, neɣ? Aseqsi-nni nǧaweb-it-id Karima, Remḍan tenna-d tesɛa setta wussan n Remḍan ur ten-tuẓam ara, tura tefreq-iten tlata wussan, mbeɛd tlata, tlata, yeǧuz, ula ma yella yiwwas, yiwwas yeǧuz, lmuhim Rebbi yettalas-ak setta wussan ad ten-tuẓameḍ, d aya yellan deg-s. Dima deg useqsi-nni i ɣ-d-iwwḍen, dima ɣef Remḍan, Linda. Uqbel yella aseqsi n Ɛmer ɣef lɛebd. Ɛmer ɣef lɛebd i yesɛan ssḥur, lǧin. Akka, tura nekkni dayman tamsalt-agi nenna-d belli ur ilaq ara yiwen ad s-yefk azal ur yellan ara. Ur yellan ara di ddin-nneɣ. Nekkni lɛebd Rebbi ixleq-it-id qawi. Yefka-yas-d, yeɛni, lqewwa, yefka-yas-d allaɣ, yefka-yas-d, yeɛni, amek i qqaren akka, les capacités mentales-ines. Tfehmeḍ? Armi d-yenna: إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Cciṭan i d-yenna Rebbi ḍɛif, wala linsan, ur d-yenna ɣef linsan ḍɛif. خلق الإنسان ضعيفا. Naɛam, ixleq-it-id Rebbi subḥanu, ur yezmir ara ad yelḥu weḥd-s, ur yezmir ara ad d-yekker weḥd-s, cwiya, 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 yettimɣur. Ixleq-it-id Rebbi من ضعف، ثم جعل من بعد ضعف قوة، ثم جعل من بعد قوة ضعف وشيبة. Amek i d-yenna di laya nniḍen. Walakin linsan-agi, lɛebd-agi, yefka-yas Rebbi aṭas, yeɛni, amek i qqaren, n ttawilat, yefka-yas allaɣ, yefka-yas axemmem, yefka-yas lɛilm, yefka-yas tamusni. Ur ilaq ara lɛebd ad yuɣal ddaw n cciṭan, ad yuɣal d cciṭan isufel-as, netta yetḥekkam fih, ad yuɣal ad k-yini atan ulac acu yezmer ad xedmeɣ, atan ruḥeɣ ɣer ccix, ruḥ ar flan, ruḥ kada. Lɛebd ilaq ara ad iffeɣ ɣef tilisa n temsalt-agi. Lkayd n cciṭan ḍɛif. Rebbi subḥanu kul ma d-ihḍer fell-as, leɛmer i d-iqqar belli استولى الشيطان, la, iqqar-d يوسوس الشيطان, d lɛebd i yettruḥun ar lwasawis, lwaswas-agi ur truḥuḍ ara ɣur-s, ad teqqimeḍ toujours fort, ad teqqimeḍ yeɛni s tezmert-inek, s leɛqel-inek, ila ɣir dalika. Rebbi iqqar-ak ittweswis, walakin d keččini i yettruḥun ar ɣur-s. Ma yella ur truḥeḍ ara, lɛebd, akka ad d-nini, ama acu yexdem yiwen, ad iɣer awal n Rebbi subḥanahu, wakken ad yuɣal qawi liman, ad yernu ad iẓẓal, ad idɛu Rebbi subḥanahu, ncallah, ma yella yesɛa akkagi ḥaǧa akkagi, ad iruḥ ncallah avec le temps. Tanemmirt, Ccix Burbiya, mazal-aɣ dima ɣef yiseqsiyen i d aɣ-d-iwwḍen, waqila ɣef Remḍan sɣur Linda. Tura, ma yella nefhem, tenna-d win yuẓamen lǧemɛa ssebt. Ma yella ad hedder ɣef ssunna. Ssunna ad tuẓameḍ lǧemɛa ssebt iǧuz, atan t-id-nini, iǧuz ad tuẓameḍ lexmis lǧemɛa, iǧuz ad tuẓameḍ lexmis lǧemɛa ssebt, iǧuz ad tuẓameḍ lǧemɛa ssebt, ama lǧemɛa weḥd-s, aṭas i d-innan mekruh, mekruh, ad tuẓameḍ ssebt weḥd-s, aṭas i d-qqaren lɛulama mekruh, ma yella ɣef ssunna nhedder. Ma d lwaǧeb, d lferḍ, ad t-yuẓam mi s-ihwa iǧuz. Ama d lǧemɛa akked ssebt, ama lexmis akked lǧemɛa, ama wagi d lferḍ, mi t-yuẓam yiwen iǧuz. Mi yella ṭṭlaba, ama ṭṭlaba iǧuz. Iǧuz axaṭer d lferḍ. Yerbeḥ. Tanemmirt a Ccix. Ad nruḥ ɣer Faṭima dima d Remḍan nnefsa. Tameṭṭut nnefsa. Yella tani, tenna turga, aseqsi win nniḍen, turga lmuṣḥaf. Turgit lmuṣḥaf d lḥaǧa yelhan. Sik aql-ik tḥemmleḍ lḥaǧa-agi turgaḍ, xaṭer lɛebd ma yargu lḥaǧa, d lḥaǧa ɣef acu yettxemmim. D lḥaǧa i d-itteffɣen, donc, d lḥaǧa yelhan. Yurga yiwen lḥaǧa yettxemmim fell-as, d Lqur'an, d nnesxa, nnesxa d awal n Rebbi subḥanahu, d ayen i d-ittawin lxir, d ayen, yeɛni, ma yetbeɛ-it yiwen ad yaweḍ ar bir n laman, ncallah, ar laman, ḥaǧa lɛali, ncallah. Ad nuɣal ar useqsi-agi dima Remḍan, ɣef tamsalt yeɛnan nnefsa, melmi ad terr, wakka i d-tenna tesɛa tamɣart ur tettṛebbi daɣen arraw-is d imecṭaḥ, tenna-k amek ara xedmeɣ, ma ttṛeǧǧuɣ i wakken ad terr, neɣ akken i d-nefhem d tin i yeččuren akkagi, tesɛa ccɣel ɣer yiri-s aṭas. Tura ma yella twala iman-is, yeɛni, tettwaḥṛes. Tettwaḥṛes mliḥ, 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 tagi nezmer ad s-nini ad tefdi. Ad tebdi ma yella vraiment chaque année ur zmir ara, kul yal aseggas, aseggas ad ileḥḥun ur zmir ara, wayeḍ ur zmir ara, aṭas ur zmir ara ad tɣerm-it. Walakin lḥala-agi, ḥala kra kan lḥalat i yellan akkagi. Ɣef ayɣer? Axaṭer Rebbi subḥanahu yefka-yak tudert. Ma yella bac aseggas-agi ar qabel, ma mačči ar qabel ar wabel, ma mačči ar wabel ad tɣermeḍ ya Rebbi yiwwas, yumayen, telt ayyam deg useggas alamma kfan. Wagi d ṭṭlaba, ur ttruḥuḍ ara ar lfedya-agi alamma twalaḍ deg ur tezmireḍ ara. Dayen, maḍi, dayen, maḍi. Ɣef ayɣer? Axaṭer aql-ik ad tettɛiciḍ, tettidireḍ, tzemreḍ, tesɛiḍ tazmert, alamma teɣli tazmert, i wakken nruḥ ar lfidya. Ar imusnawen, akkagi kan. Wagi, nnefsa. Nnefsa, tirda, alamma teɣli tezmert. Remḍan, ṭṭlaba-ines, axaṭer d lwaǧeb, d lferḍ, yiwen ula ma yettɣram. Ɣef wagi imɣaren-nneɣ zik, a Racida, mustaḥil ad t-ǧǧen, mustaḥil. Ad tafeḍ yehlek, ad tiniḍ yečči kada, lmuḥal. D lmuḥal, ttugaden mliḥ, mliḥ. Ad k-yini taxatemt n Remḍan yesɛa lqadasa ameqqran. D tinna d tacerɛit-nneɣ, d tinna i d taɛerfit, d tinna i d taneṣlit. Akkagi ula yetbeɛ, alamma kan ɣelqet fell-as tiwwura, ur yezmir ara, dinna iǧuz. Tanemmirt a Ccix, nruḥ ar Ɛelǧiya, aseqsi-ines, tenna-k mi tella meẓẓiyet, teḥka-tt-id, teǧǧa-tt-id ad tesseww imekli, ǧǧan-as-d llufan ar ɣur-s, tenna-k tewwet-it. Yella yettru. Yella yettru, tewwet-it. Tura xaṭer neṣṣaḥ, tura tewteḍ aqcic amecṭuḥ i yellan di dduḥ, tagi d seyyi'a. Tagi d seyyi'a. Tis snat ma yettru, imejjayen qqaren-d yelha, yessufuɣ-d. Nekkni ur neẓri ara, walakin tura tamussni tewweḍ, tenna-d belki ilaq ad yettru. Ilaq ad yettru llufan. Donc, tura ur tessin ara, ur teẓri ara, mačči s nniya, akka, tessewway en même temps, yella yettru, ijjin-as akka, testeɣfer Rebbi, Rebbi ad s-isemmeḥ wagi, ulac fell-as, ncallah. Ulac fell-as. Tenna-k ɣef Remḍan, acḥal ur tuẓam ara armi meqqret? Wagi yella fell-as. Winna ulac fell-as, walakin yella fell-as, axaṭer wagi yiwen yella meqqar, yella yezmer, yella yesɛa leɛqel ar ɣur-s, ǧǧehd, ur yuẓam ara yiwen, d ddnub ameqqran. Ɣef wagi nnbi ucbiḥ yiwwas nnan-as, ma yella yečča nnbi yiwwas lɛebd, amdan, yiwwas. Yezmer ad t-yeɣrem. Ini-as, teẓram, ukan ad yuẓam akk ayen i d-iqqimen di leɛmer-is ur yettuɣram ara yiwwas. Yebɣa ad s-yini lajer-nni iruḥ, yiwwas-nni iruḥ. إذا ذهب يوم فلا يعود إلى يوم القيامة. Ma iruḥ ass, yezmer ad d-yuɣal? Ur d-yettuɣal ara. Yettuɣal d wayeḍ i d-yettuɣalen. Mi d-yettuɣal ara winna. Ur d-yuɣal ara ass-nni. Walakin, lḥemdullah, Rebbi yeǧǧa-d ttawba. Ttawba. إلا من تاب. Ṛebbi yeqqar-d: إلا من تاب وآمن وعمل صالحا. Win yeɛni itub ar Ṛebbi sebḥanu, yuɣal-d, ixdem lxir, yerna s zzyada, Ṛebbi yenna-ak, wigad-agi, فيتوب الله عليهم. Yenna-d: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون. Yeqqar-d a lmumnin, tubem ar Ṛebbi sebḥanu. Donc, tagi d ttawba i s-ilaqen, xaṭer 50 sna. Ukan d yiwen useggas, ad truḥ ad tɣermeḍ, mais 50 iseggasen. 50 iseggasen, ad nekkes 20 sna, acḥal ad d-iqqim? 30 sna. 30 sna, on va les multiplier par 30, 30, on va les multiplier par 60, ad d-naf aṭas d iseggasen. Ɣef wannect-agi, ad teɣrem ayen tezmer, ad tuẓam nnafila, ad tketter, yeɛni, ṣṣiyam-agi mu neqqar أيام البيض، أيام الاثنين والخميس. U ssunna aṭas i yellan deg useggas, ad tfares kra n tegnatin, am Ɛacura, am Ɛarafa, ad d-iḥuǧ yiwen, ad d-iḥuǧ lḥeǧ. Lḥeǧ-agi, xaṭer ayen iɛeddan irkelli, i wakken ad thuddeḍ s wacu? S lḥeǧ. Yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-d: الحج يهدم ما قبله. Yeɛni ad isegrireb seyyi'at i yexdem lɛebd, ad t-id-yerr am llufan ass-nni i d-ilul. Yenna-yak: من حج ولم يرفث ولم يفسق عاد من الحج كيوم ولدته أمه. Ad d-yuɣal d llufan izeddigen, d une feuille blanche, ur ttwaketben ara seyyi'at. Ṭabɛan, ma yella yeqqim akken, a Racida, c'est très important. Ma yella yeqqim akken, ur yuɣal ara ayen yella ixeddem zik. Ɣef wannect-agi aṭas n lumuṛ i yezmer ad yexdem lɛebd, i wakken taẓallit n deg yiḍ, Ṛebbi yenna-d: إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين. Tagi d ذكرى, ad teẓẓal قيام الليل. قيام الليل. Ṛebbi ad s-isemmeḥ, ncallah. Ncallah. Nruḥ ar Wiza, aseqsi-ines, Ccix, qbel kan nfak tadwilt, tenna-k leɛcur, twalaḍ akka gar arraw-is gren-d ad aɣen axxam, tenna-k ma nefk leɛcur aseggas-agi neɣ ala, nesteqsa-tt, tenna-k werɛad yessenya kra. Win, yeɛni ad d-ijemɛen idrimen i wakken ad yaɣ taɣawsa, ama d axxam, ama d ṭunubil, ama ma yella ur yexdim ara lekwaɣeḍ i wakken idrimen-nni ils vont être transférés, ad uɣalen ar baba-nsen, mazal-iten yinek, ad tɛecreḍ fell-asen. Yiwen ubrid deg useggas, mačči yal aggur. Yiwen ubrid deg useggas ad iɛcer fell-asen, mbeɛd ma yella yexdem les papiers, lekwaɣeḍ, ikul yessenya, i wakken ad yuɣal, yeɛni idrimen-agi ar bab-nsen, keččini ad tesɛuḍ axxam, une fois tessenyaḍ, winna xlaṣ. Ama uqbel, fa ad tzekki, ad tɛecreḍ fell-asen. Yella useqsi aneggaru, yeɛni, kra n tawani kan, n Fariza, tenna-d axaṭer tagi tezweǧ aggur, mačči ur tettɣimi ara d ugur ɣur-s. Tenna-d, yeɛni, xedm-asen yiwen lfatiḥa, walakin imam-agi ur d-yeffiɣ ara s zzawiya, ur d-yeffiɣ ara kada, mačči d ccerṭ, lmuhim, llan larkan, llan, umi neqqar ccuruṭ, ihḍer-asen, yessefhem-asen, maɛlic, yeɛni, mačči d rrukn, mačči d ccerṭ ad yili limam yeffeɣ-d, mačči d ccerṭ akk ad yili d'abord limam-agi, ilaq ad ilin ccuruṭ llan, larkan llan, am lwali n teqcict, am ccuhud llan, lmahr, ṣṣdaq, fa zzwaǧ ṣaḥiḥ, lfatiḥa ṣṣeḥḥa, ulac ɣef wacu ad terr ugur, tma-tneɣ tqelleq Fariza. Tanemmirt, Ccix Burbiya, tanemmirt i kunwi i d-isawlen, nessaram nerra-d akken ilaq ɣef iseqsiyen-nwen. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, nɛam a Ccix Burbiya. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ibarek Rebbi, ncallah.